kabar berbahasa Finnish yang berjudul Amenus Satya pernah lama ini mengungkap kejadian misterius. Disebutkan, satu tim geologi yang menangani penggalian lubang dengan kedalaman 14,4 km pada kerak bumi Siberia, yaitu negara pecahan Uni Soviet, mengaku telah mendengar cerita manusia dari perut bumi. Para ilmuwan khawatir bahwa mereka telah meloloskan suatu kekuatan jahat ke atas permukaan bumi. Hal lain yang mengejutkan adalah temperatur tinggi yang ada di dalam putaran bumi. Perhitungan menunjukkan bahwa temperatur mencapai 1100 derajat Celcius atau di atas 2000 derajat Fahrenheit. Dr. Azakov juga menyatakan ini lebih jauh dari yang diperkirakan. Kelihatan hampir mirip api neraka yang dahsyat di pusat bumi. Lebih lanjut, Dr. Azakov menceritakan, saat itu mesin bor dalam proyek penggalian ini tiba-tiba berputar dengan cepat ketika telah mencapai ruang kosong yang besar di perut bumi. Sensor temperatur juga menunjukkan kenaikan yang sangat dramatis. Penemuan terakhir paling mengejutkan sehingga para peneliti takut untuk meneruskan proyek tersebut. Kami mencoba untuk mendengarkan pergerakan bumi pada jeda waktu tertentu dengan menggunakan mikrofon super sensitif yang dimasukkan ke dalam lubang. Apa yang kami dengar telah menghancurkan pemikiran logis para ilmuwan. Suara itu kadang melemah tapi bernada tinggi yang mana kami kira datangnya dari peralatan kami, tandas Dr. Azakov. Setelah melalui penyetelan, mereka mengerti bahwa suara-suara tersebut dari dalam bumi. Mereka mendekatkan mikrofon yang dirancang untuk mendeteksi suara dari rak lempeng bumi ke dasar lubang. Tapi bukan rak lempeng yang didengar, melainkan suara jeritan manusia. Kami hampir tidak percaya dengan telinga kami sendiri. Kami mendengar suara jeritan manusia yang kesakitan dan mengucapkan Allahu Akbar. Meskipun satu suara bisa dibedakan, kami mendengarkan ribuan mungkin jutaan suara. Sebagai latar belakang cerita jiwa yang menderita, setelah penemuan yang mengerikan ini, hampir separuh ilmuwan berhenti dikarenakan takut. Diharapkan apa yang ada di bawah akan tetap di sana, imbuhnya. Selain suara aneh, hal lain yang membingungkan adalah penampakan pada malam yang sama, yakni keluar gas bercahaya yang berbentuk kepala, pancaran yang menyembur keluar dari lubang galian, dan kabut awan bercahaya yang berbentuk pilar. Muncul satu makhluk bersayap yang mengatakan dalam bahasa Rusia, "Aku telah menang," memuliakan langit Siberia yang gelap. Kejadian tersebut sangatlah tidak masuk akal. Orang Soviet menjerit dalam ketakutan. Tutur Mr. Bijarny Namedal, salah seorang saksi mata. Sampai malam ia melihat petugas ambulan mondar-mandir di lokasi. Seorang sopir menceritakan bahwa orang yang melihat kejadian tersebut diperintahkan untuk menenangkan diri dengan obat penghapus ingatan jangka pendek. Obat tersebut biasanya digunakan untuk menangani korban trauma. Semua terserah penilaian Anda, tapi banyak ilmuwan meragukannya. Banyak yang meragukan kebenaran munculnya suara jeritan manusia saat pengoboran kerak bumi di Siberia. Keberadaan penggalian lubang di perut bumi itu pun diragukan keasliannya. Kabar tentang suara aneh yang didengar Dr. Dmitry Azakov dan timnya saat penggalian di perut bumi di Siberia beredar secara luas di dunia maya. Bukan hanya artikel yang dimuat di sebuah koran berbahasa Finnish, tapi juga foto-foto lubang penggalian itu. Bahkan rekaman suara aneh itu bisa kita dapatkan. Komentar orang terhadap kasus ini pun beragam. Ada yang menyetujui bahwa suara aneh itu datang dari neraka, ada juga yang meragukannya. Kenyataannya, kabar itu sudah lama beredar. Website www.truthfiction.com mengungkapkan ini adalah kombinasi dari legenda kota dan gurauan. Cerita yang sebenarnya dari penggalian lubang yang dalam di Siberia dibuat gosip dari sebuah proyek penggalian lubang yang asli, tetapi tidak pernah terbukti. Persekongkolan ini diperkuat ketika pengajar sekolah asal Norwegia bernama Ek Rendalan berusaha mempermak cerita ini dengan menggambarkan makhluk bersayap yang muncul dari lubang. Kepastian tersebut diperoleh dari Rich Waller, jurnalis website tersebut yang mengaku menelusuri kebenaran cerita itu. Dia mendapat cerita itu dari orang yang mendengar sebuah program radio yang membahas tentang peristiwa yang terjadi di awal 1990-an. Berita itu membingungkan pendengar, kemudian dia berjanji untuk mengusutnya. Sebagian besar penelepon mengatakan pendengar cerita itu di jaringan siaran Trinity, sebuah jaringan TV kaum Kristiani yang didirikan di California bagian selatan. Rich Baller mencoba menelepon kantor pusat Trinity Broadcasting dan mempertanyakan cerita itu. Dia dihubungkan dengan seorang wanita yang menjawab, "Oh iya, itu semua adalah benar. Kita memiliki dokumennya. Itu adalah penerbitan kami yang terakhir."
Setelah itu, saat membuka mailing list, ia menemukan sebuah artikel yang secara detail menerjemahkan artikel yang dimuat di koran berbahasa Finnish yang bernama Ameno Satya. Menurut jaringan media siaran Trinity, artikel berbahasa Finnish itu diperoleh seorang penginjil dari Texas bernama Arvi Skampak yang sering menjadi tamu dari siaran mereka. Saat ia mengecek kantor Sambak, dikatakan yang mendapat artikel dari sebuah jurnal ilmiah yang berpengaruh di Finlandia, tepatnya sebuah surat dari seorang Norwegia yang bernama Ek Rendelen yang telah dikonfirmasi. Rendelen telah mengirim suratnya ke jaringan siaran Trinity, dan secara detail, dia menambahkan dimensi baru dalam cerita itu. Rendelen mengaku tidak percaya ketika mendengar kemungkinan itu. Namun dalam suratnya, Rendelen berusaha memberi semangat kepada jaringan agar tidak membiarkan campur tangan yang skeptik atas cerita penggalian itu. Dia memasukkan sebuah kopian dan terjemahan dari apa yang diklaimnya sebagai sebuah artikel dari koran terbesar dan bereputasi bagus di Norwegia yang memberitakan tentang neraka di penggalian itu. Dari pelacakan Rick Waller, diketahui koran Ameno Satya ini berlokasi di Leppäjoki. Ternyata koran itu merupakan publikasi bulanan dari kelompok Kristen Finnish. Cerita tentang neraka di penggalian itu didasarkan pada sebuah artikel panjang di koran harian berbahasa Finnish, Etelä Suomen. Dari koran itu diketahui bahwa itu bukanlah berita tetapi surat pembaca yang menulis pengalamannya. Setelah ditelusuri penulisnya, ia tidak bisa menunjukkan kredibilitasnya. Dia mengaku mendapat artikel itu dari koran Kristen yang bernama Valtajak, yang diterbitkan oleh kelompok misionaris Finnish. Saat Valtajak dikontak, redaksi mengatakan isu itu diterbitkan pada Juli 1989. Informasi itu diperolehnya dari pembacanya, yang diklaim pernah dimuat di sebuah koran bernama Jewel of Jericho, yang diterbitkan oleh kelompok Kristen Jewish di California. Sampai di sini semua sudah jelas bagi Rich Walter. Cerita neraka di penggalian itu dianggap tipikal legenda kota. Itu adalah sensasi, bukan sebuah dokumentasi, tulisnya. Hanya saja, Rich tidak mencoba mencari Dr. Azakov dan menguji kebenaran foto dan rekaman suara aneh itu. Meski tidak mempercayai, ia tidak menutup mata adanya cerita pengalaman mendengar suara aneh. Di majalah Science, pada Agustus 1989, diceritakan ada proyek penggalian yang dilakukan oleh orang Rusia di Kola, dekat Murmansk, sekitar 150 mil utara Arctic Circle, yang mengalami kejadian itu. Begitu juga saat penggalian orang Jerman di timur laut Bavaria. Secara ilmiah, kasus suara aneh yang datang dari lubang dalam di perut bumi memang tidak bisa dipahami. Pakar teknik geologi dari Universitas Trisakti Jakarta, Dr. Agus Kuntoro, mengatakan kemungkinan suara itu adalah jeritan manusia dari neraka adalah omong kosong. Untuk berita mengenai suara yang mirip jeritan yang keluar dari galian itu, tidak bisa saya pahami karena untuk galian lubang sedalam itu, suara yang bisa didengar adalah suara dari mesin yang ada. Tidak mungkin terdengar suara dari lubang itu. Dan suara yang keluar dari dalam lubang atau suara pergerakan bumi yang ada di perut bumi hanya bisa dideteksi dengan alat yang menampilkan dalam bentuk gelombang suara. Jelas staf ahli Menteri Negara Lingkungan Hidup ini. Ditambah pula bahwa di perut bumi tidak mungkin terdapat angin. Yang ada adalah gas yang terjadi karena panas bumi yang cukup tinggi, sehingga menimbulkan uap air. Agus Kuntoro juga mempertanyakan kebenaran adanya penggalian lubang yang dalam tersebut, karena untuk penggalian yang dalam dan lebar membutuhkan biaya yang sangat besar. Adakah yang ingin melakukan penelitian semahal itu? Ujarnya, melakukan proyek penggalian itu. Terima kasih telah mengklik video ini. Jika Anda suka, silahkan klik like dan jangan lupa untuk berlangganan dengan klik subscribe dan nyalakan lonceng untuk mendapatkan notifikasi video selanjutnya. Set my heart afire.